Kay dagat dito sa ulan guys. Hindi tayo tumutulog ba? Sa ulan. Kaya po guys. Hindi kayo kahit sa baka ulan. Sa ulan oh. Bisa ulan guys. Ng kuya guys oh. Ulas na kan guys. Pimpil guys. Kuya dyan kuya dudong guys. Talaga no. Nagmula guys. Isda na tani guys. Lamig kayo baka ulan. Lamig kayo sa isda. Kahit ulan guys. Ulan guys oh. Isda guys.